Bueno familia, buenas tardes. Os voy a hacer un tutorial del bizcochito que he hecho esta tarde y si a alguien le apetece os doy los pasos poquito a poco para que os salga exquisito y delicioso como me salen a mí. Esta tarde me he currado un bizcochito de yogur de limón y muy sencillo, fácil y poquitos ingredientes. Ahora os paso una fotito que la acabo de meter al horno y luego os daré la foto de la prueba final una vez que esté sacado del horno y terminado. Buenas tardes familia.